le soleil chauffe la somnolence et fleurit ce matin de beaux nénuphars blancs. Les uns, sortis de l'eau, semblent offrir, tremblant, leur assiette de chine où de l'or se balance. D'autres n'ont pu fleurir, mais purent émerger, et, pointe autour de quoi l'onde en cercle se plisse, leur gros bouton bronzé qui commence à nager est une cassolette avant d'être un calice. D'autres, encore plus loin du moment de surgir, promesse de boutons par l'eau glauque couverte, se berce d'un remous sous l'ample feuille verte, qu'on voit comme un plateau de lac s'élargir. Ainsi sont mes pensées dans leur floraison lente, il en est d'achever que leur tige me tend. Complètement éclos, comme sur cet étang, les nénuphars berçant leur soucoupe insolente. D'autres n'ont encore pu qu'atteindre le niveau, et ce sont eux surtout que, poètes, on caresse, qu'on laisse à fleur d'esprit flotter avec paresse, comme les nénuphars qui pointent à fleur d'eau. Mais je sens la poussée en moi, vivace et sourde, d'autres pensées germées mystérieusement, qui montent en secret vers leur achèvement, comme les nénuphars qui dorment sous l'eau lourde. »